Witam wszystkich. Na temat równowagi kwasowo-zasadowej piszę dokładniej w jednej z moich książek, czego możesz jeszcze nie wiedzieć o zakwaszeniu organizmu i skutecznym odchudzaniu. Tu powiedzmy, że temat ten jest ciągle przez wielu uważających się za specjalistów odżywiania lub wielu lekarzy lekceważony, a najczęściej traktowany jak wręcz szkodliwy mit. Twierdzą oni otóż, że żaden produkt pokarmowy, kwaśny czy też nie wpływa na stopień kwaśności naszej krwi albo komórek naszego organizmu. Opierają swoje błędne opinie na niewłaściwym, bardzo uproszczonym wniosku. Ponieważ odczyn pH krwi i odczyn komórek zwykle nie zmienia się dzięki działaniu tzw. systemów buforowych, to zakwaszenie jest według nich bzdurą. Natomiast, proszę Państwa, okazuje się, że medycyny wschodu, na przykład chińska, tybetańska, hinduska ayurveda, medycyna koreańska i inne wiedziały od dawna, że chroniczne zakwaszenie organizmu, na które cierpi obecnie przeważająca część populacji ludzkiej, prowadzi do bardzo poważnych niedyspozycji chorób. Nawet niektórzy przedstawiciele nauki i medycyny naszego zachodniego kręgu kulturowego również dość dawno to odkryli. Mimo to, choć koncepcja nierównowagi kwasowo-zasadowej jako przyczyny wielu chorób nie jest nowa, to odkrywanie jej w zachodnim, szerokim kręgu kulturowym ciągle trwa. Różnorodne procesy, wszelkie skomplikowane reakcje, proszę Państwa, zaczynają się już na szczeblu podstawowym, na poziomie pojedynczej komórki. Każda komórka to tętniący życie mikrokosmos. Od prawidłowej pracy komórki zależy funkcjonowanie tkanek, narządów i w końcu całego organizmu. Wiadomo, że ciało każdego z nas składa się w około 70–80% z wody. Rozpuszczone są w niej wszelkie składniki odżywcze i elektrolity, podlegające ciągłym procesom odbywającym się w warunkach pełnej równowagi pomiędzy przemianą energii a przemianą materii, zarówno wewnątrz komórek, jak i na zewnątrz nich. I taka ciągła przemiana materii jest charakterystyczną oznaką wszelkiego życia. Za zachowanie tej równowagi odpowiada błona komórkowa, która reguluje przepływem elektrolitów i składników odżywczych między wnętrzem komórek a przestrzeniami międzykomórkowymi. Funkcjonowanie komórki jest zależne od prawidłowej pracy tzw. pomp jonowych. Umożliwiają one bowiem transportowanie jonów przez błonę komórkową. I działanie tych pomp jonowych jest możliwe, proszę Państwa, dzięki utrzymywaniu różnicy stężeń jonów między wnętrzem komórek a ich środowiskiem zewnętrznym, to jest przestrzeniami międzykomórkowymi. Zakłócenia w pracy, a więc zatrzymanie lub zwolnienie pracy pomp, mogą zostać spowodowane m.in. przez niedotlenienie komórki, spadek temperatury tkankowej, braki wielu składników mineralnych i tym podobne przyczyny. I teraz dochodzimy do sedna sprawy. Otóż równowaga kwasowo-zasadowa w tkance to nic innego jak odpowiednie stężenie elektrolitów i właściwy poziom aktywności pomp jonowych. Komórki, cały organizm pracują wówczas bez zarzutu. Zakłócenie tej równowagi poprzez zakwaszanie to automatyczne zakłócenie równowagi przemian. Zaburzenie stężenia elektrolitów, utrudnienia w przemianie materii, występowanie niedyspozycji, a w końcowym efekcie, jak sami Państwo to już doskonale rozumiecie, poważnych chorób. Decydującym czynnikiem zdrowia jest więc harmonijny stosunek pomiędzy substancjami kwaśnymi i zasadowymi. Dlatego właśnie ta równowaga, którą w tej chwili tutaj demonstruję w ten taki prosty sposób, równowaga kwasowo-zasadowa to jest podstawa funkcjonowania organizmu i optymalnej przemiany materii. To jest, proszę Państwa, podstawa naszego zdrowia.